Lăng anai boh anai, kơ tơkek. Ĕp anŭn kruh pơ dih. Anai čŭk kơ, yă ơi lih kơ rơlăk anai. Anai ơi. Lăng yă ơi lih čŭk anai ơi. Yă tơlah tơ yă ơi lih anai mĕ ơi. Anai ñu dŏ pơlat anai, lăk anai. Dêh yă tơlah dêh lăng. Gui hă, băk hă, hiam hă. 20 ƀô̆ pĕ ƀah tơ anai. Hmâo mơ̆ng 10 ƀô̆. Ƀĭ dŏ. Ƀơi ơi. Brơi brơi čah kâo tơ anai. A, pĕ ƀơ̆ng dŏ kâo đa. A, yă ơi, pĕ ƀơ̆ng dŏ kâo ƀơ̆ng ta. Anŭn hŏ, bye bye.